Ah, du bateau quand même. Ouais. Puis on est bien, hein. Franchement, il n'y a pas de vent. Ouais, on est bien. Franchement, on n'est pas casse. Tu vois, ça mousine un peu. Là, il y a le père Jules là-bas. Oh, le père Jules. Et sur le flotte. Ils sont courageux, les gars.